Dipulang mili borsing biarong amekar Sunil ingti lapen Malika bipia supi Serklar ingtipi ningkan pliar tau sophan kedamtang pai ni phai krenar kebar ni dipua hitia long gari ketong ajok aphua long rokloglo nona por labang sophan se kelang japan apia po tumpen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang local MEC Johnny Timung lapen Karbiang Autonomous Council EM MEC atumalong kirap kachahangpon Pirthe munidalong kisung nai ke kisu kachelang henlo tangka maha ke do abang phu atuma phan ke thangalam abedat tahai bonta ar niwang chongda chot pen kereng abang phu atuma phan ke isi kisung nayang deng ason siman lason si dipurong sopi pen kache koinot lang mili borsing biarong amekar Sunil ingti lapen Malika bepia sopi Serklar ingti pia phan kedamtang hemanarni dipua hi thelong gari ke tong phirajok Serklar ingti pi phan aphualong rokloglo Halabang sor ni tong sekot pen se kachelang damji aphanpura Dipu Medical College and Hospital alongan ponlo bonta dake un e puajok Dimapur Faith Hospital along ansi ponang koklo bonta apia po tumisi kathirik tet alama bangke operation asai ke claim je phan ake kom naita lakhni anatangka nangji pusi Dimapur Faith Hospital doctor atumpen pachinilo Bonta Serklar ingtipi apo abangta arnibang chongda chot abang phu lapen apai bangta dipua hithialong hancho jor chot abang phi pinagajok nona por ke matha kisung thektik asonsi dolo lasikai ke rada kisung along karjap thep lapen ningke menai abang phu Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang local MEC Johnny Timung lapen Karbiang Autonomous Council EM MEC ke doana tumaphan talabangso auso phan langpen injin sora kirap nang pajir dunbek thapusi kisung ke phodet ahem tuna tumpen chuning report kirap ki pidunji aphan la screen along kapak langpon 6000572697 along kahumri vek ji aphan si kisung ke pho ahem tuna tumpen pachini pon News Desk report Karbiang Long Live